sukat. Hah, sira-rai ne'e sukat hatene. Ha'u sukat hatene. KHUNTO konsidera deklarasaun polítika bankada CNRT nu'udar polítika basa hasan rasik, tanba la reflete ba realidade ne'ebé povu enfrenta iha baze. Deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 9 fulan Jullu tinan ne'e, konsidera deklarasaun bankada CNRT baratu demais, liuliu iha setór saúde, tanba jestaun iha setór saúde la tuir nia dalan, nune'e fó impaktu ba povu ki'ik sira. Tuir nia, ukun ne'e Timor nian, no timoroan sira maka kaer ukun, tanba ne'e tenke ukun ho lia-loos, la'ós ukun hodi defende buat aat. Sala mós defende nafatin. Ne'e la'ós ukun. Kona-ba ukun, ita hotu ukun na'in ba Timor ida-ne'e. Ita-nia lori sira mak tuur parlamentu, ita ukun mak ne'e ka? Ukun fiar ba ita mak tuur, ita ukun. Mas ukun la'ós, ita la'ós. Krítika ne'e ita konsidera sala hati. Sala mak ne'ebé. Mas realidade povu enfrenta hela. Maluk sira. Fakun loke nia fuan ba. Fuan ba, ita ukun demais. Ita ba ukun fuan, berarti ema sira-ne'e, katak nia fuan lakon. Nia fuan lakon, ita ha'u kona ba fuan, fuan ne'e. Nia fuan lakon. Ha'u-nia intervensaun mak ne'e. Enkuantu deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco dehan, ukun ne'e atu serví, la'ós buka ema atu serví fali. Ukun para atu serví, la'ós ukun para atu buka ema atu serví. Maibé ha'u haree katak kamarada sira, ita-boot sira la'ós kamarada. Kamarada sira hatene katak, ami akompaña deklarasaun PD ho ita-boot sira-ne'e, ita-boot sira hasoru malu. Ne'e di'ak. PD hatete buat ida, CNRT hatete buat ida. Prontu, iha uma laran. Maibé sentimentu pertense ba sofrimentu ema halerik ne'e imi la iha. Ne'e mak akontese Ministériu Edukasaun, ne'e mak kestaun. Ne'e mak povu simples. Este governu e este bankada da CNRT não tem sentimento pertense. Hatán ba preokupasaun ne'e, deputadu husi bankada CNRT, Patrocínio Fernandes dehan, iha governu anteriór, KHUNTO mós kaer ukun ona, maibé la konsege hatuur buat di'ak ruma durante sira-nia mandatu. Tanba tuir nia, iha mandatu anteriór, hadau de'it ukun, nune'e la konsege rezolve problema uluk nian, no iha mandatu governu dasia ne'e, hakarak hadi'a no hatuur fila fali fo'er sira ne'ebé iha. Señór deputadu, se buat ne'e fasil hanesan ita-boot nia oin ne'e atu rezolve, tanba ne'e mak ohin fasil loos atu rezolve ne'e. Ita-boot sira mós kaer ukun iha liubá kotuk. Tanba ne'e mak ita dehan katak problema sira-ne'e akumuladu mai. Tempu tinan ida ne'e la'ós para governu atu rezolve problema. Se rezolve, se ita-boot sira konsege rezolve, tinan ida ne'e la'ós. Se atu ukun, atu ukun. Bainhira rona liafuan hadau ukun iha governu anteriór ne'e, deputadu sira husi bankada Fretilin hamriik baku meza no hakilar, nune'e konsege mosu konfrontu entre deputadu Florentino Sinarai ho deputadu Gabriel Soares. Nune'e nia konsidera governasaun ida-ne'e nia ukun ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão piór liu duké ukun Primeiru-Ministru anteriór Taur Matan Ruak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.